Вӑл паллӑ тележурналист, СССР писателӗсен пайташӗ, Чӑваш АССРӗн тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ пулнӑ, халӑхра чылай ырӑ ӗҫпе асра юлнӑ. Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи Синкӗл районне кӗрекен Ялавӑрта Петр Маркин ҫыравҫа халалласа палӑк уҫрӗҫ. Унта Чӑваш Енрен пынӑ сумлӑ ушкӑн хутшӑнчӗ. Аякри ентешсен уявӗнче манӑн ӗҫтеш Алексей Енейкин пулса курчӗ. Чӗмпӗртен иртсен Самар еннелле 60 ҫухрӑмра вырнаҫнӑ авалхи чӑваш ялӗ тӗлӗнмелле илемлӗ вырӑнта никӗсленнӗ. Кунти асамлӑ вырӑнсем чылай ҫынна тӗрлӗрен пултарулӑх ӗҫӗнче аталанма хавхалану панӑ. Ҫавӑнпах пулӗ Ялавӑр ҫӗршывӗпех пӗлекен мухтавлӑ ентешсемпе палӑрса тӑрать. Вӑл йышра СССР халӑх артисчӗ пулнӑ Алексей Ургалкин тата Петр Маркин ҫыравҫӑ. Ялти кӑҫал 165 ҫул тултарнӑ шкул вара Алексей Дмитриев Совет Союзӗн Геройӗ ячӗпе хисепленет. Кунта паян 95 ача ӑс пухать. Чӑваш Енрен килнӗ ушкӑн вӗренекенсемпе тӗлпулу йӗркелерӗ. Хӑнасем Маркин пултарулӑхне аса илсе ачасене пурнӑҫ илемне асӑрхама, тӑван тӑрӑхпа халӑх пуянлӑхне тивӗҫлипе хакласа упрама вӗрентрӗҫ. Ырӑ ӗҫсем тума пиллет пире ҫӳлти хӑват. Кашни этем ҫак ҫӗр ҫине ырра шанса килет. Атте-анне телей сунса парать мӑшӑр ҫунат. Вӗсен пехилӗ ҫут хӗвел кашни ҫынна ҫитет. Хӑнасем аякри ентешсем патне пуш алӑпа килмен. Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчех ҫуралса ӳснӗ Александр Врашкин ҫитӗнекен ӑру Петр Маркин пултарулӑхӗпе тӗплӗнрех паллашма пултартӑр тесе шкула ҫыххи-ҫыххипе кӗнеке парнелерӗ. Ҫак виҫӗ томран тӑракан издание Петр Григорьевичӑн суйласа илнӗ хайлавӗсене кӗртнӗ. Пӗтӗмпе вара ҫыравҫӑ вӑтӑра яхӑн кӗнеке кӑларнӑ. Вӗсенче тӑван тӑрӑхпа ҫыхӑннӑ калавсемпе новеллӑсем, повеҫсем, сӑвӑсем. Кашни хайлавӗ вулакана ырра вӗрентет. Хӑйӗн укҫипе кӑларнӑскер, вот вӑл чылай кӗнекине укҫалла мар наци библиотекин 300 экземпляр таран парне тӑвать вӑл. Вот вӑл ӑна укҫа ӗҫлесе илес тесе мар паллах, пӗтӗмпех чун туртнипеле тунӑ ӗҫсем. Юлашки томе вӑл вилес умӗн те нумаях та вӑхӑт юлманччӗ. Но питӗ интереслӗ вуланаҫҫӗ. Вот пӗтӗмпех ҫут ҫанталӑк ҫинчен, тӑван ҫут ҫанталӑк ҫинчен темиҫе произведенине вулас пулсассӑн та вӗсене мӗнле каламалла, хавхаланса вулатӑн. Чӑваш пулсан та ытларах ҫынна ӑнланма пултӑр тесе Петр Маркин вырӑсла ҫырнӑ. Салтака кайса килнӗ хыҫҫӑн вӑл пӗр вӑхӑт Балашов тӑрӑхӗнче, Хусанта, унтан Шупашкарти «Ҫамрӑк коммунист» хаҫат редакцийӗнче тӑрӑшнӑ. Каярахпа 22 ҫул чӑваш телевиденийӗнче ӗҫленӗ. Пурнӑҫӗн ытларах пайне Шупашкарта ирттернӗ пулсан та шухӑшӗсемпе яланах ҫуралса ӳснӗ Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче пулнӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтне лекнӗ ачалӑхӗнчи йывӑр кунсем пирки уйрӑмах тӗплӗн ҫырса кӑтартнӑ. Унӑн хайлавӗсем тӑрӑх «Мелодия леса», «Степушкино поле» тата «На берегах Малейки» ятлӑ фильмсем ӳкернӗ. Ҫак тата ытти ӗҫсемпе Петр Маркин чылай хисепе тивӗҫнӗ. Халӗ вара ун ячӗпе тӑван ялӗнче палӑк та пулӗ. Ҫак ырӑ ӗҫре уйрӑмах Ялавӑрта пурӑнакан Валерий Харитонов тӑрӑшнӑ. Петр Григорьевичпа пӗрле вӑл пысӑк ӗҫсем тума палӑртнӑ пулнӑ, анчах та ӗлкӗреймен. Ҫыравҫӑ чӗри пӗлтӗр тапма чарӑннӑ. 22-мӗш ҫулта тӗл пулса калаҫмаллаччӗ. Плансам пит нумайччӗ. Петр Григорьевичӑн та, ман та. Ну, май килмерӗ. Май килмерӗ. Тӗл пулаймарӑмӑр. Конечно, йывӑр пире. Телефонпа анчах калаҫнӑ, халь калаҫаймарӑмӑр курса, тӗл пулса. Вӑл пит кӗтетчӗ мана. Мал ӗмӗтлӗ, талпӑнса ӗҫлекен ҫыравҫӑн пурнӑҫланса ӗлкӗреймен шухӑшӗсем ентешӗсене ырӑ ӗҫсем тума хистеҫҫӗ. Сӑмах май, ҫак бюст авторӗ те Чӗмпӗр чӑвашӗ Николай Кондрашкин скульптор. Петр Маркина курса калаҫма тӳр килмен пулсан та хӑйӗн юлташӗ тет вӑл. Темӗн-тӗр шел, что эп унпа тӗл пулса калаҫса паллашаймарӑм. Халь ҫук, эп ӑна образне тума тытӑнсан темӗн-тӗр ҫитмерӗ вӑл. Ҫитсакӑр фотографи ӗнтӗ тупса пачӗҫ, кӗнекисене вуласа ун характерне пӗлсе образ пулчӗ. Мартин таврӑнчӗ хӑйӗн тӑван ҫӗршывне. Тӑванӗсем, паллаканӗсем пурте курчӗҫ те, пӑхатеҫ, как живой терӗ даже Врашкин та. Мана вӑл савӑнтарать. Тимӗрпе бетонран тунӑ палӑка Петр Маркин ячӗпе хисепленекен вулавӑш умӗнче вырнаҫтарнӑ. Кунтах иртнӗ ҫулсенче пуҫаруллӑ ял-йыш Алексей Юргалкинӑн бюстне лартнӑ. Мухтавлӑ чӑвашсен ырӑ ячӗсем яланах халӑх асӗнче пулнине палӑртса культура ҫуртӗнче концерт иртрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Святослав Петров.